Pol darse che qualcuno che ga fato un bel tempo la gara prima, no parte gnanca. Parché el tempo de prima... Sì, parché xe una prova de considerasion, la migliore.